Sizi çok merak ediyordum. Birebir görüşmeyi ben istedim Azmi Bey'den. Ben de sizi tanımayı çok istiyordum. Yani bu kadınlar için yapmış olduğunuz destek çok önemli, çok takdir ediyorum. Bütün işveren kadınlar için bunun zorunlu bir ödev olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Ne kadar doğru söylüyorsunuz. Yani kadınların kendi ekmek parasını kazanması, ayakta durmaları çok önemli. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Kızım var, onun için ayakta durmaya çalışıyorum. Cansu çok tatlı bir kız. Cenk'le de güzel bir arkadaşlıkları var. Umarım gelecekleri de parlak olur. İnşallah. O zaman yeni işiniz hayırlı olsun. Buyurun, imzalayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Azra, beraber içelim mi çayı? Olur, içelim tabii. Şu çayı da tek başına içemiyorum. Yani böyle bardakla falan konuşasım geliyor. Aynen, benim de. Bakabilir miyim ya? Ay ne tatlı çocuk. Tatlıdır benim kardeşim. Kardeşin. Şeften duydum da kaybolmuş galiba. Evet, kayboldu. Gerçekten çok üzüldüm. Umarım tez zamanda bulunur. İnşallah. Alıştın mı buraya? Yani işe. Alıştım. Alıştım. Ben mutfağı seviyorum zaten ama... Ama torun. Çünkü ukala, gıcık, kendini beğenmiş. Ama sen de hiç altta kalmıyorsun. Helal vallahi sana. Neyse, benim sürem doldu. Ben gideyim. Tamam. Ben de geliyorum. Azra, yani ben hep buradayım. Arkadaşın olarak yanında olmak isterim. Tamam, biraz dandun tipim ama yani çok da çekinmez sayılmam bence. Tamam, sağ ol. Dosyaları ofisime gönderin. Hepsini istiyorum. Azmi Bey. Azmi Bey. Oldu. Çok mutlu oldum. Kusura bakmayın, size de böyle sarılıverdim mutluluktan. Estağfurullah. Artık benim işim var, kendi işim var. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim. Size de çok teşekkür ederim. Tabii bunu kutlayacağız. Bana söz verdiniz. Tabii tabii. Siz önce bir işinizin başında oturun. Daha bol bol görüşeceğiz biz. Feride Hanım, çıkıyor musunuz? Evet, restorana geçiyorum. Bir şey mi var? İmzalanacak ödeme dosyaları vardı ama... Acil mi? Yok, yarın kalabilir. Öyleyse yarın hallederiz. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Yani çok etkileyici bir kadın. Böyle birinin gölgesi altında olmak bile insana güç verir, değil mi? Gerçekten öyle. Ben sizi bıraktırayım. Ha yok yok. Ben zaten doktora gidiyorum. İnşallah bugün bundan da kurtulacağım. İnşallah. Siz de hayırlı haberler. O zaman asansör çağırayım evet, sizi. Evet, lütfen. Ufaklık, ne istiyorsun? Telefon mu etmek istiyorsun? Alo. Mert Güneş için aradım da. Kardeşinizi gördüm. Dükkanıma gelmişti. Bir dakika. Ne? Kardeşimi mi gördünüz? Nasıl yani? Nerede? Şu an orada mı? Tamam. Ben hemen geliyorum. Lütfen bana adresi atar mısınız bu numaraya? Teşekkür ederim. Ne olmuş? Kardeşimi görmüşler.
Şef, kardeşimi gören olmuş. Ben gidip hemen konuşabilir miyim? Koş, koş. Afiyet olsun. Problem yok değil mi? Hoş geldiniz. Ne oluyor oğlum? Nereye gitti Azra? Mert'i gören biri olmuş. Hadi inşallah. İyi işte, ne güzel, doktor ayağındakini de çıkarmış. Ay evet Cansu, çok şükür rahatladım vallahi, iyiymişim. Nasıl sıkıldıysam kendimi alışverişe verdim. Yeni işini de kutlarım bu arada. Teşekkür ederim. Yeni işe yeni kıyafetler. Kız nasıl ucuzluk var dışarıda bir görsen. Nasıl? Güzel, fena değil. Ne bu böyle senin suratından düşen bin parça? Cenk'i elde ettin. Niye gülmüyorsun hala? Yani içim kemiren bir şey var. Yani biliyorum sevinçten havalara uçmam lazım ama işte. Ama ne? Gel bakayım sen şöyle otursana. Ne oldu? Ne bileyim işte, Cenk'in öyle bir anda fikir değiştirmesine şaşırdım yani. Niye? Erkekler böyledir kızım. Allah Allah. İlk önce ne hissettiklerini bilemezler. Kafaları karışır. Sonra akılları başlarına gelir. Açılırlar, rahatlarlar. Senin duygularını söylediğin çok iyi oldu Cenk'e. Tabii. Kendini fark etti, uyandı, rahat rahat şimdi konuşuyor. Umarım öyledir. Ummayla, sorgulamayla olmaz o işler. Ne diyorlar? Anı yaşayacaksın artık. Cenk senin elinde mi? Elinde. Buna bakacaksın. Hissettirmeden gözlemlersin. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Erkekler öyle çok şüpheci tavırları sevmezler. Uzaklaşırlar. Bak bu nasıl? Yakıştı. Değil mi? Ben de çok beğendim. Ya yani yine de bilemiyorum. Yani Tarık Cenk'le Azra'nın arasında bir şeyler var falan deyince çıktım, Feride Hanım'ın restoranına gittim. İkisi bir aradaydı. Ne? Evet. Hatta Azra beni tanımıyormuş gibi davrandı, anlayamadım. Senden bir şey rica edeceğim Cansu için. Ne? Şimdi sen bu çelen gruba girdin ya, bu ailede yaşadığımız şeyler hakkında onları bahsetme sen hiç. Sebep? Cansu oradan biriyle çok ciddi bir beraberlik içinde de. Cenk belki sana söylemiştir. Şimdi bütün bu yaşananların Cansu'nun mutluluğunu etkilemesini istemiyor. Allah Allah, niye öyle davrandı ki? Yani bilmiyorum. Cenk bizi tanıştırınca sanki bir yabancıymışım gibi memnun oldum falan dedi. Çok şaşırdım. Sen ne yaptın? Ne yapacağım, o öyle davranınca ben de bozuntuya vermedim. Yani Azra'nın niye öyle davrandığını bilmiyorum ama aslına bakarsan Cenk'in sizin yakın olduğunuzu bilmemesi iyi olmuş. Ne yani anne, ben sürekli Cenk'e yalan mı söyleyeceğim? Evet. Elinde tutmak için gerekirse söyleyeceksin. Ne var sanki? Kızım bizim geçmişimizin falan bilinmesi o kadar iyi bir şey değil. Serap pimpirikli kadın. Polemik yaratacak şimdi. Cenk için de iyi olmaz, senin için de iyi olmaz. Böyle devam diyorsun yani. Evet. Senin yapacağın şey belli. Sen şimdi Cenk'i kafeslemedin mi? Bir sonraki adımına bak. Hayatını nasıl garantileyeceksin ona bak. Bırak bunlarla uğraşmayı. Esas Feride Hanım o malı mülkü kime bırakmış onu öğrenmeye çalış. Ay yok yani, ben o işe de inanmıyorum. Yani koskoca kadın bütün mal varlığını tanımadığı birine bıraktı, öyle mi? Niye olmasın? Sana saçma geliyor ama bence Feride Hanım Cenk'i ıslah etmek için yapıyor. Böyle memleketten bir kız falan buldu. Malı mülkü de üzerine yaptı. İkisini evlendirecek. Böylelikle para dışarı çıkmayacak. Ne güzel yazdım kız. Romantik film gibi oldu. Yok anne, yani daha neler sende. Ya annem dediydi dersin. Esas bomba ne olur biliyor musun? Cenk babaannesinin gıcıklığına sana nikahı basarsa işte o zaman gel gör ortalığı. Neyse, ben dışarı çıkıyorum, birkaç kitap almam lazım, tamam? İyi tamam. Bunu istiyorsan sana veririm ben. Sanki çok yakıştı.
Dur bakayım sana. Bakayım. İyisin değil mi? Çok özledim seni. Bir tanem benim. Gitme Azra. Gitme, bırakma beni. Gitmem lazım Mert. Üzgünüm. Beni de götür. Götüremem. Olmaz bir tane. Olmaz. Götüremem seni. Ama korkuyorum. Azra bırakma beni. Benim Amerika'ya dönmem lazım Mert. Azra. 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 Mert. Azra gitti. Gelmeyecek artık. Bunu daha önce konuşmuştuk. Gel bakayım. Azra gitme. Azra. Azra gitme. Gitme! Azra gitti. Oğlum. Oğlum. Yavrum. Oğlum sakin ol. Azra bıraktı beni. Azra bıraktı beni. Sakin ol. Rüya gördüm. Rüya gördüm. Azra bıraktı beni. Sakin ol yavrum. Kendine zarar vereceksin. Hayır daha bıraktı beni. Sakin. Sakin ol. Sakin bırak. Ben varım. Ben varım oğlum. Ben seni bırakmayacağım. Söz veriyorum. Kolay gelsin. Buyurun. Beni siz mi aradınız kayıp ilanı için, bir çocuk için? Bir dakika. Bu çocuk değil mi? Evet, bu çocuk. Ablasıyım ben. Ne zaman geldi? Tek başına mıydı? Biri var mıydı yanında? Valla bayağı oldu geleli. Tek başına geldi. Yani biraz değişik bir çocuktu. Belli ki korkmuştu. Konuşmuyordu da. Geldi, telefonlara falan dokunmaya çalıştı. Sanki böyle bir yeri arayacakmış gibi. Ben de aldım oturttum. Sonra kendi telefonumu verdim. Aradı bir numarayı. Anne diye konuştu hep. Bir süre sonra da bir kadın geldi. Annesiyim deyip alıp götürdü çocuğu. Annesi mi? Bir saniye, pardon, çok özür dilerim. Annesi dediğiniz kadın... Bu kadın olabilir mi acaba? Vallahi kadını çıkartamadım. Şimdi yalan olmasın. Sonuçta buraya bir sürü insan gelip gidiyor. Ama çocuk çok net bir şekilde kafamda. Yani biraz değişik bir çocuk olduğu için hareketleri falan haliyle aklımda kaldı. Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Alo, neredesin? Konuşmam lazım seninle. Ne oldu Azra? Konuşmam lazım. Konum at, geleceğim. Atarım tabii, olur da. Mesele nedir? Mert hakkında konum at, geliyorum. Atıyorum. Ne oldu ki şimdi? Mert hakkında ne öğrenmiş olabilir? Bu salak Meryem kesin bir falso verdi. Alo Meryem Hanım. Nasılsınız? İyiyim ben. Mert nasıl? Ha iyi. Yo ben öylesine aradım. Tamam uğrarım. Görüşürüz. Var mı bir şey? Aa elini mi kestin? Dur. Getir abi. Neresi? Tam şurası mı? Sağ ol. Acele etme, dikkat et.
Feride Hanım için hazırlanan menü nerede biliyor musunuz? Tam şurada bak, şu rafta. Vallahi ben de bir şey anlamadım Feride Hanım. Bir telefon geldi, kızım Betty benzi attı. Kardeşimden haber var dedi, müsaademi istedi, fırladı gitti. Ben ararım onu. Ha, Cenk de fırladı gitti peşinden sonra ya, hemen geldi gene mutfağa geri. Ferhat Usta, bugünlerde ikisine de fazla yüklenme. Verdiğin işi yapsınlar yeter. Akşam üzeri 6-7 gibi gönderirsin duruma uygun şimdilik. Tamam Feride Hanım. Şef, ne zaman hazır olacak bu liste? Yarının menüsü bu, bir tek zeytinyağlı daha bugünden hazırlanacak. Ferhat Usta iş bölümü yapar. Merak etme, yetişir zamanında. Eğer onun için soruyorsan tabii. Anlaşıldı. Ya babaanne, Azra'yı aradın mı sen? Mert için soruyorum yani. Arayayım. Yok, cevap vermiyor. Mert nerede? Nereye sakladın kardeşimi? Ne diyorsun sen ya? Ne saklaması? Bana Mert'in yerini söyle. Ne yaptın ona? Nerede? Nereye götürdün? Bir sakin ol. Galiba sinirlerim bozuldu senin. İçeride koş. Bak sana son kez soruyorum. Mert nerede? Bilmiyorum. Bilmiyorum Azra. Gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorsun ha? Mert'in kaybolduğu geceyi hatırlıyor musun? Beni telefon bayisinden aradılar. Mert o gece seni aramış. Sen de gitmişsin Mert'i almışsın. Hatırladın mı? Şimdi sana son kez soruyorum. Mert nerede? Bak eğer bir kez daha inkar edersen yemin ederim seni burada öldürürüm. Anladın mı? Öldürürüm. Hasan lütfen tamam. Tamam bırak beni. Anlat! Anlatacağım. Mert'e ben zarar vermek ister miyim? Beni aradığı zaman dünyalar benim oldu. Hemen telefoncuya gittim. Bana niye haber vermedin? Nerede Mert şimdi? Nerede söyle? Bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum. Ya ne demek bilmiyorum. Aldım diyorsun, götürdüm diyorsun. Nerede şimdi? Aslında seni bulmaya çalışıyorduk. Yani arabayı aldıktan sonra seni sormaya başladı. Ben de aradım ama telefonun kapalıydı. Ya Gönül ablayı arasaydın, ya Gönül ablayı arasaydın. Hadi o da aklına gelmedi. Mert kayıp dediğimde niye benden sakladın bunları? Azra beni bir dinler misin? Lütfen anlatacağım diyorum sana. Onu arabaya aldım. Çok korkmuştu, panikledi. Bir anda arabada bağırmaya başladı. Koltukları tekmeledi. Ben onu sakinleştireceğim derken arkama döndüğümde arabanın hakimiyetini kaybettim ve bir anda ağaca çarpmışım. Çarptıktan sonra da bayıldım. Uyandığım zaman her tarafta Mert'i aradım ama yoktu. Gerçekten yoktu. Vallahi yoktu. Ya bir de utanmadan benimle adli tıpa mı geldin? Bak bir şeyleri eksik anlatıyorsun. Hala bir şeyleri saklıyorsun. Hala yalan söylüyorsun bana. Hayır Azra vallahi saklamıyorum. Gerçekten saklamıyorum. Adli tıpa geldiğim zaman da o çocuklar çıkacak diye ödüm patladı vallahi. Ne kadar vicdan azabı çektiğimi sana anlatamam. O evde Mert'in kanlı tişörtü bulundu. Mert yaralıydı ve sen bana hala kazadan sonra görmedim diyorsun. Polise sor. Polise sor. Kaza tutanakları var istiyorsan onlara sor. İnanırsın o zaman bana. Soracağım. Soracağım hiç merak etme soracağım. Hazar lütfen bana kızma. Bırak! Hazar lütfen kızma bana. Ben ona zarar vermek ister miyim? Benim için ne kadar kıymetli biliyorsun. Nerede bilmiyorum. Onu buldum ama sonra tekrar kaybettim. Gerçekten bilmiyorum. Yeter! Yeter! Hayatımızı mahvettin ya, hayatımızı mahvettin. Ben bu haldeyken, Mert bu haldeyken sen hala nasıl yaşıyorsun ha? Azra! Anne! Ne yapıyorsun? Azra bırak annemi kira. Çekil! Azra ne yapıyorsun? Ne işin var senin burada? Ne oluyor ya? Sen de biliyordun. O gece Mert'i annen aldı. Bunu sen de biliyordun ve benden sakladın. Artık gözümde hiçbir farkın yok. Ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu eve ilk geldiğinizde bir anne ve bir kız kardeş edindiğimi sandım. Ama görüyorum ki çok yanılmışım. Azra! Bırak! Ben şimdi gidiyorum. Mert'i nereye sakladıysan ya da her ne yaptıysan onu bana bulacaksın. Çünkü nerede olduğunu biliyorsun bundan eminim.
Ve onu bana getirene kadar da yapacaklarımdan korksun. Anladın mı? Senin bana bu yaşattığın acı var ya, ben sana bunun 1000 katını yaşatacağım, bundan emin ol. Anne ne oluyor biliyor musun sen gerçekten Mert'in yerine? Ay bilmiyorum Cansu. Anne kız neredeyse öldürüyordu seni ya. Anlatır mısın ne olduğunu? Cansu ne olur, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Şeker teyze. Yok. Yok Mert. Elimde yine koca bir hiç. Kafayı yiyeceğim artık Şeker teyze. Dur kızım, sakin ol. Ben yanına geliyorum. Neredesin sen? Tamam, oraya gel. Ben de hemen çıkıyorum. Tamam. Kız perişan. Bulamamışlar Mert'i. Ben onun yanına gidiyorum. Oğlum, hadi ilaçlarını iç. Sumur getirdi ya ilaçlarını, hani hep alıyormuşsun. Hadi kuzum, hadi ne olur. Seni affetmeyeceğim. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Sumru. Kardeşimini bana yaşattıklarının yanına bırakmayacağım. Anne nasıl gizlersin böyle bir şey? Yani bu noktaya geleceğini hiç mi düşünmedin? Kötü bir şey yapmadım ben Cansu. Çocuk gibi azarlayıp durma beni. O çocuğu ben büyüttüm. Zarar verir miyim hiç? İyi de anne niye Azra'ya haber vermiyorsun? Yani başına nasıl bir bela aldığının farkında mısın? Şimdi polis Mert'ten senin sorumlu tutacak. O zaman ne yapacaksın? Ne diyeceksin? Sen de polis deyip de şimdi. Azra boş duracak zannediyor musun? Hemen gidip yetiştirecek, şikayet edecek. Etsin. Suçum yok ki benim. Dürüstçe anlatırım polise de. Hiçbir suçum yok benim. Yani anne gerçekten bazen sana inanamıyorum. Yani nasıl hemen işin içinden sıyrılıyorsun? Tapu meselesinde de aynısını yaptın. Şimdi bu konunun ne alakası var Cansu? Durup durup bu tapu meselesini ortaya atıyorsun. Yalan mı anne? Benden habersiz almadın mı eve? Biz bu konuyu halletmedik mi seninle? Konuştuk, hallettik değil mi? Hayır, ne istiyorsun ben anlamıyorum ki. Zaten başıma bir ağrı girdi. Üf. Doğru. Bu konuda böyle kapandı dersin değil mi? Kapandı. Kapandı. Ne yapmak istiyorsun? Tamam, Azra gibi. Bas boğazıma, rahatlayın. Hepiniz öldürün beni, rahatlayın. Allah Allah, suçum yok diyorum sana. Ben kötü bir şey yapmadım. Çocuk kaçtı gitti. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Zaten kazayı ben geçirdim. Kimsenin umurunda değil. Senin gözünde şu kadarcık değerim yok. Anne ajitasyon yapıp üste çıkmaya çalışma. Azra haklı bence. Sen Mert'in yerini biliyorsun. Aşk olsun Cansu. Burası ve orası. Yani anlayacağınız arazi çok büyük. Ha sizinkiler villa olabilir, benim için sorun yok. Yeter ki imar iznini alalım. Bu işin finansiyonu beni düşündürüyor Mesut Bey. Size nasıl güveneceğiz? Bu işe ortak giriyoruz. Riskler de ortak. Yani ben yıllardır bu piyasanın içindeyim. Araştırın, soruşturun. Bir kuruş borcum kalmış mı bir firmaya bakın. O zaman şöyle yapalım. %45 değil de %65'ine siz kredi kullanın. Gerisini de biz nakit olarak koyalım. Oh, ah. O beni biraz zorlar beyler. Başta ne konuştuysak o. Şimdi işler değişti Mesut Bey. Villa ve sosyal tesisler girdi işin içine. Biz nakit bağlayacağız. Hiç değilse %55 diyelim biz buna.
Pekala %55. Tamamdır. Bizce de tamam. O zaman biz müsaade isteyelim. Daha fazla vaktinizi almayalım siz. Estağfurullah. Buyurun. Görüşmek üzere Mesut. Görüşmek üzere. Gelin sözleşmeleri maille paylaşırım ben. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler beyler. Merhaba canım. Hoş geldin hayatım. Gel otur. Beraber bir kahve içeriz demiştim ama seninki ortalarda yok. Bu sabah arada hastayım diye ufak ufak uzuyor bence. Neyse sen şimdi hiç sesini çıkarma canım. Bir istifasını versin bakalım altından neler çıkacak. Vallahi bugün kimse benim keyfimi bozamaz. Öyle bir iş bağlamışım ki. Hayırdır, yeni bir proje mi? Büyük bir proje. Mesut'cum sen daha yeni şikayet ediyordun işler kötü, inşaat duracak diye. Yo, o iş başka. Bu işte ortağım var. Ortak. Hı hı. Bak Mesut sakın kredi işine falan gireyim deme. Kredi borçlarımı yeni bitirdim dedin zaten. Hayatım, kredi almama gerek yok ki. Satışını bekleyen daireler var. Bitmeden devredebilirim. Bilmiyorum artık. Daha önce de kredi almadım dedin. Sonra kıvrana kıvrana kendini itiraf ettin. Ben söyleyeyim mi? Sen o güzel kafanı takma böyle şeylere. Benim piyasadan alacaklarım var. Ceyda sabahtan beri seni arıyorum. Neden açmıyorsun? Arda beni bir daha arama dedim sana. Lütfen. Ceyda saçmalama. Neden? Milletin lafıyla mı hareket edeceğiz? Arda bak anlamıyorsun. Abine söz verdim ben. Hem onlar da senin iyiliğini düşünüyorlar. Haklılar da. Hata benim. Anladın mı? Lütfen. Gerçekten uzatma artık. Ya Ceyda çıldırtma beni. Bu benim kararım. Buna ben karar veririm. Ben seninle görüşmek istiyorum ve ben seninle Ceyda. Alo. Aradığınız kişiye şu anda Arda, Ne var? ne oldu buraya? Göktaşı falan mı düştü? Sana hesap mı vereceğim? Ablacığım tamam sakin olursan. Olamam. Melis bak ben sakin falan olamam. Bir daha benim odama girmeyeceksiniz. Eşyalarımı karıştırmayacaksınız anladın mı? Ama ablacığım... Dokunma. Tamam ben seninle sadece sohbet etmeye geldim. Ya kızım etmesen benimle sohbet etmesen ne zaman benimle sohbet ettin ki? Bugün mü edeceksin ha? Sen git sevgilinle konuş. Fotoğraf çek, alışveriş yap. Başka ne işe yararsın sen? Arda tamam sinirlisin. Ama ben seni yumuşatmayı bilirim. 2 aylık harçlığımı sana bağlayacağım. Yıllık sinema biletim benden. Söz. Melis senin parana ihtiyacım yok. Çık dışarıya. Melis defol dedim. Çık dışarıya. Melis çık. Defol. Alo Azmi Bey. Melis yüklü bir alışveriş yapmış fakat fatura şirketten onaylanmamış. Bundan niye benim haberim yok? Hayır hala annemin onayını mı bekliyoruz anlamadım. Hani bizim hesaplarımız ayrılıyordu? Vallahi Serap Hanım biliyorsunuz. Hesaplarınızın ayrılma meselesini konuşacaktım Feride Hanım'la ama... Miras meselesinden sonra her şey alt üst oldu. Ya olur mu canım yani şu yaşadığımız şeylere bakın bir. Vallahi benim de elimden bir şey gelmiyor. Yetkilerim sınırlı sonuçta. Tamam Azmi Bey tamam sağ olun. Kusura bakmayın benim biraz sinirlerim laçka oldu. Tamam iyi günler. Bravo Melis. Yine yapmışsın yapacağını. Ne oldu ağlıyor musun sen?
Anne tamam ne söyleyeceksen söyle, beni yalnız bırak. Çok moralim bozuk. Ay ne güzel ya. Herkes mutsuz, herkes gergin. Kimseye bir şey söylenmiyor yani. Anne lütfen uzatma. Söyle ne söyleyeceksen. Dün yüklü bir alışveriş yapmışsın. Niye benim haberim yok bundan? Sana her aldığım şeyi tek tek rapor mu vereceğim anne? Daha önce bahsetmiştim sana hem. Ha ben de onu düşünüyordum tabii. Babaannen şirkette olmayınca fatura geri dönmüş. Mesaj geldi firmadan, rezil oldum. Anne tamam özür dilerim. Bir daha alışveriş yapmadan önce senden onay alacağım. Tamam mı? Kızım haksız mıyım? Niye ters ters cevap veriyorsun bana? Anne tamam dedim. Ya uzatma lütfen. Bak beni yalnız bırak. Konuşmak istemiyorum. Ha tabii. İşine gelmeyince anne beni yalnız bırak. Bu kadar derdimin arasında senin sorumsuzluklarına uğraşacağım bir de. Anne sana haklısın dedim. Tamam. Ya lütfen beni yalnız bırak. Tek kuruş para harcamayacağım bundan sonra. Oldu mu? Tamam mı? Melis bak hiç kapris çekemem. Bundan sonra sürpriz fatura istemiyorum. Ha bu arada bu odalara kapanmayı falan bırak da git Arda'yla ilgilen biraz. Arda diyor hala ya. Arda diyor. Polisler işin aslını ortaya çıkarır. Sen hiç merak etme. Tekrar sorgulayacağız dediler. Bakalım onlara ne diyecek? Anlattığından daha fazlası çıkarsa hiç şaşırma. Kadının bir korkusu olmazsa böyle yapmaz. Zaten son zamanlar o kadar çok yalan söyledi ki artık ne dese şaşırmam. İyi ki yanımdasın Şeker teyzem. Ben hep yanında olacağım senin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anne benim Ceyda ile görüşmemi engelleyemezsiniz. Bak o benim en yakın arkadaşım. Sana zarar veren arkadaş ama anneciğim. Seni ne hale getirdiğini görmedin mi? Benim yaşadığım korkuyu. Yapma bunu anneciğim kendine. Ne olur bak ilaçlarını al, sağlığına dikkat et lütfen. Anne artık bana hasta muamelesi yapmaktan vazgeçin. Beni rahat bırakın, Ceyda'yı rahat bırakın lütfen. Arda lütfen anneciğim. Ne olur bunu kendine yapma. Bak Ceyda'nın sırası değil şimdi. Sen hastanede ne söz verdin bize? Anne ben ilaçlarımı alacağım, doktorumu dinleyeceğim demedin mi? Dedim evet. Ben size söz verdim. Siz ne yaptınız? Ha? Odamı karıştırdınız, telefonumu aldınız, arkadaşlarımın numarasını sildiniz. Ceyda ile görüşmemi engellediniz. Anne ben bu hayatı yaşamak istemiyorum. Ben hapishanede yaşamak istemiyorum. Tamam. Ne oluyor? Bir sıkıntı mı var? Evet, var. Abi, benim Ceyda ile görüşmemi sen mi engelledin? Otursana 2 dakika. Yok ben iyiyim böyle. Otur oğlum 2 dakika. Gel. Evet Ceyda ile konuştum ben. Bir süre görüşmeyin dedim. Abi Ceyda benim en yakın arkadaşım. Bu kadarına hakkın yok. Arda ben de senin abinim. Seni korumaya hakkım var değil mi? Abi kimden koruyacaksın beni? Ha? Ceyda'dan mı? Ceyda'dan niye koruyayım Arda seni? İçine düştüğün durumdan dolayı koruyorum ben. Ceyda'nın da desteğe ihtiyacı var. Ama bunu sen ya da ben değil, ailesinin yapması lazım. Ceyda'nın bir ailesi yok ki. Ceyda'nın hiç kimsesi yok. Ceyda için sadece ben varım. Benden başka kimse yok. Ama siz de birbirinizi karanlığa sürüklemekten başka bir şey yapamazsınız Arda. Abi anlamıyorsun. Sen de anlamıyorsun. Ben Ceyda'yı bırakamam. Eğer bırakırsam Ceyda daha da kötü olur. Bak ben Ceyda'ya düşman falan değilim. Hatta bir abi gibi yaklaştım ona. Yardım edebileceğimi söyledim. Hayır abi. Benden bunu isteme. Ben Ceyda'yı bırakamam. Ben onsuz nefes alamam. Aşık olmuşuz galiba. Canın yanacak biliyorum. Ama birbirinizden uzak durmanız ikiniz için de çok iyi olacak Arda. Bu tedavi senin için çok çok önemli. Bak sana söz de veriyorum. Ben Ceyda için elimden geleni yapacağım. Söz. Ama sen de kendin için iyi olanı yap, tamam mı? Doktorunu dinle, düzenli ilaç al. Hatta bak abi kardeş senle tekrar spora başlayalım. Ne dersin?
Ha? Hazırım ben. Birlikte aldığımız elbise değil mi bu? Evet. Feride'nin zevki güzeldir. Benim her şeyimi alır. Ama bir türlü çanta aldıramadım ona. Çantayı nerene takacaksın Allah aşkına? Çantamı sen taşıyacaksın Feride Hanım. Ben de kırıtarak motora binerken sen de peşimden çantamı getireceksin. Motor. Motorlu sandalye aldık da bir türlü bindiremedik onu diyor. De, çantayı al. İçine rujla aynalı tarağı koy. Ben de motora binip hava atacağım. Sen kıskançlıktan çatlayacaksın. Kimse gözlerini benden ayıramayacak. Aman kim ne yapsın seni? Kokoş bir de ruj istiyor benden. Azra. İstemiyorsan yemeğe gelme kızım. Daha fazla üzülmeni istemem. Bugün olanları hesap edemedik. Yok Şeker teyze. Geleceğim, gelmek istiyorum. Ben her başımı çevirdim de sen benim gözyaşımı silmedin mi? Madem girdik böyle bir yola ben de yanında olacağım, merak etme. Tamam o zaman. Hemen çıkalım. Hasan da gelmek üzeredir. Hüsniye, biz çıkıyoruz. Ayşe gelir akşama yemeğini verirsin. Tamam canım. Mahalle çetesi gibi. Hadi gidin gezin bakalım. Bunların hepsi geçecek oğlum. Bakarsın başka bir şehre gideriz. Kimsenin bizi üzmeyeceği bir yere. O zaman evde tıkanıp kalmamış olursun. Gezmeye gideriz beraber. Seni elinden tutarım, istediğin yere götürürüm. İçeri yatırsaydın ya çocuğu. İyice bir dalsın da. İyi ki o ilaçları vardı. Yoksa ne yapardım hiç bilmiyorum. Bu krizler hiçbir zaman bitmeyecek Fatma. Yani artık arayalım Sumru Hanım'ı. Ablası gittiyse gelsin alsın çocuğu. Hayır. Hayır asla ben vermem çocuğu. Allah Allah. Bu nasıl bir bencillik ya? Ayrıca biz hala suçlu durumundayız. Bunlar unutulur. Gider zaten bunlar çocuğu gözden çıkarmış ben sana diyeyim. Saçmalama. Niye gözden çıkarmış olsunlar? Ayrıca sen bu çocuğun geleceğini düşünüyor musun Fatma? Hı? Çok da zeki bir çocuk. Yani okula gitmesi lazım, yaşıtlarıyla oyun oynaması lazım her çocuk gibi. Ya böyle pencere önünde yaşayamaz ki çocuk. Onların hepsi ileride olur. Gerçekten hayal kuruyorsun hala. Yok ya, ben Sumru Hanım'ı arayacağım. Azra mıdır nedir? Gittiyse gelsin alsın çocuğu. Sakın, sakın. Bak alırım giderim çocuğu, izimi bulamazsın. Hadi ya. Gitsene bir. Bir çık şu kapıdan da gör 2 dakikada nasıl buluyorlar seni. Alıp gidecekmiş. Laf. Tamam Belkıs uğraşma artık. Kaç çeşit yapacaksın daha? Dünür mü bekliyoruz? Neyin hazırla bunlar? Babaannen o kızı da alıp yemeğe gelecekmiş. Hangi kızı? Azra'yı mı? Başka hayatımızı mahveden biri var mı? Abartma anne ya. Hayatımızda ne mahvoldu bizim? Bu kadar erken pes etme bence. Ne yapsaydım Cenk? Elim kolum bağlayıp böyle izlese miydim? Sen de amma rahatsın ya. Sen içini ferah tut. Ben halledeceğim. Başka misafirimiz olacak mı Serap Hanım? Ay hayır, istemiyorum zaten kimseyi. Daha fazla tahammülüm yok. Alo. Bir gün sanki karşıma çıkacak Şeker teyze. Tut elimi diyecek, bırakma Azra diyecek. İnan bana olacak. 2 kardeşin mutlulukla sarıldığını göreceğim inşallah. Mert seni tanısa var ya çok sever. Böyle eteğinden tutardı bırakmazdı. Bizim Gönül ablaya börek abla deyip durdu. Sana da Şeker deyip dururdu artık. Anneanne der belki. Tutarım elinden, gezer tozarız kim bilir.